лезги чӀал, вун зи руьгьдин девлет я. Къуват гудай датӀана зи къастариз. Вун игитрин, вун лекьерин миллет я. Вуч гаф ава ви тарихдин къастариз. Нисин хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! Ша чна лезги чӀалай чирвилин артухарин передача башламишин. Къе чна мектебдиз гаф къачун. И гафунин мана-метлеб ачухарин ва веревирд ийин. Мектеб, им чаз араб чӀалай атанвай гаф я, мактаб. Мектебар арабрин гьукуматра 7-8 лагьай асирра мискӀинрин къенера жедай. Аниз анжах гадаяр фидай. Рушарин мектебар тӀимил авай. Гуьгъуьнай рушарин мектебарни гзаф акъатнай. Абуруз тарсар дишегьли муаллимди гузвай. Мектеб куьтягьайдалай кьулухъ аялар медресайриз фидай. Совет гьукуматда туьрк группадик катзавай халкьари мектебдиз юкьван школа лугьудай. Исятда чи аяларни юкьван школайра кӀелзава. Мектебдиз. Килигзава чун мектебдиз гафуниз, мектеб им чаз дувул жезва, диз эхира кал хьайила, мектебдиз гаф арадал къвезва. Исятда чна мектебдиз, мектеб гаф вири 18 падеждиз дегишарда. Мектебдиз им чаз ганва гунугин падежда. Асул падеж вуч? Мектеб. Актив падеж куь? Мектебди. Талукьвилин падеж куьн? Мектебдин. Гунугин падеж квез? Мектебдиз. Гила чна мектебдиз гафуникай ибараяр туькӀуьрда. Мектебдиз кьабулун. Мектеб эцигун. Мектебдиз фин. Са ибара кваз чна предложение туькӀуьрда. КӀел-кхьин чир хьун патал мектебдиз фена кӀанда. Мектебдикай гзаф шаиррини шиирар туькӀуьрнава: СтӀал Сулеймана, Алирза Саидова ва гьа икӀ масабуру. Исятда за СтӀал Сулейманан Ажеб хъсан затӀ я мектеб шиирдай са бенд кӀелда. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. ГьакӀни гзаф шаирри мектебдикай шиирар туькӀуьрнава. Месела, СтӀал Сулейман, Алирза Саидов. За квез исятда СтӀал Сулейманан Ажеб хъсан затӀ я мектеб шиирдай са бенд кӀелда. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Гьа и шиирдалди шаирди аялдихъ гьихьтин къастар аватӀа къалурзава. Квез гьелбетда чӀехи бубадини дидеди, дидедини бубади чпин ихтилатра мисалар лугьузва. Мисалар чна жуван рахунра насигьат гун патал, меслят къалурун ва са квекай ятӀани гекъигун патал ишлемишзава. Мисалар гьар жуьрединбур жеда: тӀебиатдикай, инсандикай, факай. Къе чна къачунвай мисал илимдикай я. Илимдин дувул туькьуьл, емишар ширин я. И ганвай чаз мисалда, гьелбетда, чаз чизва, илимдиз дувулар жедач, амма дувул чкадал чагай гузвай чирвилер мектебда ишлемиш жезва. Емишар ибур чаз гайи чирвилер, къачур чирвилер чна кӀелдайла я. Гьикьван четин хьайитӀани сифтедай, ахпа регьят жедайди къалурзава. КӀелай инсандиз гьамиша регьят жеда. Гила чун лезгийрин тӀварунал Гьуьсейнал акъвазда. И тӀвар чаз араб чӀалай атанвай тӀвар я. Гьасан тӀваруникай ибарат хьана. Гьуьсейн — хатурлу, хъсан ва Гьасан — иер лагьай гаф жезва. Гьуьсейн тӀварцӀарикай чаз гьар жуьредин эхирар акал хьайила, маса цӀийи тӀварарни арадал атанва. Гьуьсейнбег — им чаз лезги тӀвар я. Араб чӀалайни ва туьрк чӀалай гилиг хьайила, Гьуьсейнбег чна чӀехи касдиз лугьузвайди я, хатурлу, хъсан бег лагьана чавай таржума ийиз жеда. Гьуьсейнали — им чаз перс чӀалай къачунвайди я, араб чӀалакай, кьве тӀварни чаз араб чӀалай къачунва. Гьуьсейн Али. Али им чаз жезва викӀегь лагьай тӀвар. Гьуьсейнбала — им чаз лезги тӀварни жезва, туьрк тӀварни. Араб чӀалай ва туьрк чӀалай къачунва. Бала им чаз я аял лагьай гаф. ГьакӀни Гьуьсейн тӀвар гзаф тӀвар-ван авай инсанрални ала. Гьуьсейн 627, 680 лагьай йисара шиитрин имам, пайгъамбардин тир хтулдин тӀварни тир. Гуьсейнзаде Мехти, им чаз партизан, совет гьукуматдин игит тир. Гуьсейн-хан Нахичеванский, Россиядин кавалериядин генерал. Гуьсейн Жавид, азербайжанрин ашукь ва драматург. Ва гьакӀни иракри чпин ракетадал, эфиопри чпин хуьрел, мусурманри сифте яз имам Хаджи Гьуьсейн бег кучукнавай мавзолейдал эцигнава. Гьич рикӀелай ракъур тийиз чӀал ва ватан, зи лезги халкь, ийин чна дережа кьакьан. Чи чилерин чӀал лезги чӀал я, чӀал амай кьван халкь амукьда. Хайи чӀалал рахур тавурла, ам кьурада. Вичин диде чӀал чиз жезвай кас лезги яз гьисабдач. ЧӀалаз вафалу хьухь. Лезгидихъ галаз жуван хайи лезги чӀалал, дидедин чӀалал рахух. Гьа иналди чна чи передача акьалтӀарзава. Квез чухсагъул, сагърай.